Daddy, why's my lip wet? I don't know. How do you know my favorite food is plantain? Because mommy told me. Mommy told you my favorite food is plantain. Yes. Yul Edochie finally dumps Judy Austin for his first wife, May, and his beautiful children. Wow, guys, congratulations. Indeed, what God cannot do does not exist. Yul Edochie spotted together with May and his children for the very first time after he took the second wife, Judy Austin. Guys, before we go deliberate on this issue, make I throway salute to all my returning subscribers wey don make this channel, Bazi News, a successful one. God bless you all massively. And if you never still subscribe, abeg support me. Smash on the subscribe button and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Like, guys, una dey see wetin dey happen. So, Yul Edochie and his wife May spotted together in same apartment, and Yul Edochie was seen having fun with his kids, where his last son, Zani Yul Edochie, come even tell am to the extent that mom told me your favorite meal is plantain. Una see am say May Edochie na very good woman. If na some of these women of nowadays, when e be say any small argument or even little misunderstanding between her and the husband, they don officially cut off the children from their father. Yes, a lot dey from these our actresses, where even be say they don even comot the father's name comot from that child. Una see am say Yul Edochie first wife, indeed, she is a virtuous woman. Yul finally don return home o. Now we go see the fate of Judy Austin, how that girl go begin run kitikiti, run katakata, enter scatter, go dey find another man, because this time around, Yul Edochie has returned back to his senses. Guys, as una see am, na the same house, the same painting, the same apartment, like Yul and May spotted together for the very first time. Indeed, it was just a matter of time. We just pray make e be say this couple finally reconcile, make e be say they go come out again to become that lovely couple wey everybody love them to be, so that finally the devil will be put to shame. The Jezebel will finally return back to where she came from. I no understand how somebody go just become an intruder for a loving family and couple like this, blessed with four adorable kids already. Well, my people, a lot of people drop comment for the comment section, and which I go dey take one after the other. According to this Chioma Onuma, she wrote, "Wow, May and Yul together in same house. This is indeed a good news." Another commenter wrote, "Judy Austin, your husband don finally dump you for Enugu o. He don return back to his wife and children. How your faith be now? Hope you are still ready to be that proud second wife that you always claim." A lot of people congratulate May and Yul Edochie to see that actually they were in the same house together, and we just believe say definitely this na good news from Yul Edochie to let everybody know say a lot is going between him and his wife. They dey try put everything in order to make sure say they disappoint their haters. So my people, I go still drop the video where May Edochie was spotted in the live video Yul was doing with his son. Una go see May for inside the video. So definitely they were together. We pray for peace. We pray make e be say this couple come back again, so that last last this marriage will be perfect like it used to be before. God bless you guys. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime when I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Like May Edochie, indeed, she is a God-sent wife and mother. The way she handle all this issue ever since, guys, we just give kudos to her. Make men learn lessons so that they no go lose their precious wife, a diamond wey God bless them with just a one night stand slay queen. Because last last, Yul Edochie be don enter one chance. But thank God say finally peace God has restored peace to the home and they are back together again. At least this one at all, when we see say both of them dey for one place together, like in one home, one building, one apartment, e really mean say hope dey for the future, and that is what we are all happy about. Guys, enjoy the rest of the video and leave a word of prayer. Put these people for prayer o, because the thing wey dem be take hold Yul Edochie no be my mind, like, that kayamata strong, no be small, but nothing wey strong pass God Almighty. Thank God say e don prove himself in the life of May Edochie. Enjoy the rest of the video. Daddy, where's my lip red? I don't know. How do you know my favorite food is plantain? Because Mommy told me. Mommy told you my favorite food is plantain? Yes. What's your own favorite food? My favorite food is rice. Rice? Uh-huh. You like rice? What kind of rice? Rice and stew. Rice and stew? Yes. So that's your favorite food. You don't like plantain? All right, beautiful people. Good morning. I haven't made a video. I haven't made a video in a while. For some time, I've just been resting, getting some rest. I've not even shaved in a while, man. Just trying to get enough rest. The hustle no easy. So I decided to make this video. Hope you're all doing good. This is what my view looks like this morning. View from my house. No be small matter. But Lagos dey develop fast. When I moved in here, I think 2018 or 19, this whole place na bush, bush, bush everywhere. So I noticed something in this country right now. Nobody wants to learn anything again. I'm telling you, nobody wants to learn anything. Once you tell anybody, "Come, let me teach you this or that," before you finish the line, person don disappear. All people want to hear right now is, "Send me your account number." Once you tell anybody, "Send me your account details," speed, speed. Before you finish that one, dem don send am. But nobody wants to learn something that will help you to make the money. Hey, Nigeria. Hey, Nigeria, which way? God help us. Wahala. Even if you buy a property today and you want to sell it the next day, my brother, the money no be here. That's the truth. If you want to sell it just the next day, you can lose your money. You know, so real estate is the game, man. I'm telling you. I remember when I started building this house, when I started building my house, this whole place, bush, forest everywhere, and pond. Today, look at what it's like. Everywhere is filled up with houses, everywhere. So, invest. No chop your money finish o. But groove, sha. Enjoy your money, you know. None of us will be here forever. That's the truth. If you want to buy a million cars with your money, na your money o, buy am. If you want to buy houses with your money, it's your money. Yeah, so invest, invest, all right? It's your money though, so spend it the way you like. You don't owe anybody anything, but it's good to invest at the end of the day, you know. But if someone is doing better than you, no too worry yourself. Life na turn by turn. Don't beef nobody, all right? Don't beef anybody. Your time will come. A lot of people who are doing well right now, you know, they all have stories to tell. They'll tell you how they started. So don't feel like God has abandoned you. Your own time will come, beautiful people. I love you.